Dawtmi nu le pa u le nau hna, Hakha na theih lunglawm tein nan kuat kan in tlaih hna. The Hakha Post nih tuahmi Miss The Hakha Post 2017 ah winner a kan hmuhpiaktu Genevieve Van Iang Mawi he tonbiaruahnak kan ngei hna lai. Atu bantukin The Hakha Post nih tuahmi Miss The Hakha Post 2017 ah winner na kan hmuhpiak caah Hakha Post min in kan lawm. Ka chuah ni thla le kum hi cu 1998 ah December thla chung ni khat ah a chuak. Oh, sita ko cu kum dok bak ah na chuak tinak si cu. Si. E atu ah Miss The Hakha Post ah zeitin in dah naa tel ning a si tikah tawifiannak te na kan chim ta lo. Oh, a hramthawk bik ahcun te sia KB Thawng na khan phone rak ka chawnh i mah khan a ka chimh khan aw ka te ka i tel bik. Si atu ah ta atu bantukin winner na van hmuh tikah hin winner ka hmuh lai te hin naa ruah cia ma cun na van hmuh tikah zeitin tein dah na lungthin a cawlcangh ning te na kan chim chih lo. Ruahchannak khi cu um lem lo nain ka si khawh tawk te cu na zuam cio ve an ta. Ka hmuh ka te ka theih ka cu ka lawm ngai. Pathian cungah ka lawm hmasa bik. Atu bantukin te Miss The Hakha Post dirhmun tiang na van phak tikah mah hi zei hi dah a si bik, zei nih dah a ka cawisan i hi dirhmun hi ka phan tiang na ruah mana bia ah ka mui ruangah so le ka pum rua ruangah nu le pa nih ka hnulei in an ka dirh ṭheo ruangah ti bantuk hna khi ruahnak na ngei ma? A biapi bik cu Pathian si ko. Pathian nih a ka cawisan caah mah lawng hi si ko. A si kan i lawm. Atu bantuk i ti bantuk fashion hei ti ko seh, ma cun ti bantuk puai hei ti bantuk hi naa tel bal ma? Aw, tel bal. Khui na bal mi dah um ma? Khui kha voi hnih nga e kan media le CUSF ahcun Hakha bantuk kan tlang te. Si kan i lawm kan i lawm tuk hringhran. Hi bantuk e khui tampi zong a ngahmi nih atu Miss The Hakha Post zong na kan hmuhpiak caah hlei khun te kan i lawm ve. Hi bantuk i cawlcanghnak tete ah hin ta chungkhar lei nih an in dirh ṭheo pah ma zeitluk in dah tha ning pe? Thlacamnak te si ko bik in cu. Kan i lawm. Atu ah tah ramchung ramleng ummi si hna seh, Hakha net a zohmi hna si hna seh, na an zapi te cungah biacah na duhmi ummi si. Hmasa bik ah teh a zohtu mizapi vialte cung ruangah tampi ka ngei. Cun chim ka duhmi cu pumpak deuh a si kai. Zei ka ti lai, Pathian nih Laimi pawl hi a kan cawisan tuk i Tuni tiang zong hi te hmun kip ah kip in Pathian nih a kan cawisan chin lengmang. A cun a kan cawisangtu Pathian hi Lai pawl hi fak piin cawisang chin lengmang ko hna seh timi hi chim ka duh. Si, kan i lawm tuk ve.